IDyunivesithi iWalter Sisulu yenye yamaziko omfundo enomsila angompondo zihlanjiwe kwizifundo zobugqirha eMzantsi Afrika. uLindani Mzize unkaba yakhe ikwilali yakwaJali eBizana ayizange imtheze mandla into yokudutyulwa kubulawe umama wakhe kwiminyaka eli-12 egqithileyo ebukele notata wakhe wasweleka ngexesha le-COVID-19. Lo mantsithi-ntsithi obom amenza wabhinqa umfutshane wazimisela kwizifundo zakhe. I would say what inspired me background yam because noko silikwikhaya elingathathi ntweni kakuhle. So eyo nto ke indenze ndaba inspired kakhulu ukuze ndiphusha against all odds. Umama uAyanda Koyana nguye ubeyindlezana ejonga iimfuno zomphefumlo zabafundi ewusu njengomququzeleli kwizifundo ezichaphazela ezempilo. Ndathi whenever une-problem nale nto kamamakho, you must come and talk to me. Ndithe ndisitsho kuye ndafumanisa uba abantwana since I was here for years bayaxelelana ngam. Xa ine-problem abakwi-senior years like from 4th to 5, 4, 5, 6 basesibhedlele sithi zii-clinical years ezo bazabaxelela aba bafikayo uba une-problem yakho sisi Ayanda anything uza kuyisolva. Kanti ingqonyela yale dyunivesithi iqhwabela izandla abafundi bebonke abaphuma kumakhaya ngamakhaya amanye angathathi ntweni watsho esithi beleli ziko mfundo bayayifumana inkxaso-mali ingakumbi ezifundo zobugqirha. Nathi siyayenza by all means ukuthi sifumane ifandi for abantwana bethu. Fortunately abantwana bethu be-medical school ngaba abantwana be-first classes. So asistrugglishi kakhulu kubafunela funding, and because we're being recognized as one of the best as having one of the best medical schools or faculties in the country, abantu bayaphuma bazoncedisa abantwana bethu besikolo in terms of their funding. uGqirha Mzize ke uyitshayelele imfundo yakhe ngokwenza ubucwabalalana eziteksini. Nangona uLindani nenkitha yabanye abafundi abathweswe izidanga zokuba ngoogqirha apha ewusu namhlanje benexhala lokungafumani imisebenzi, kodwa ukhuthaze ulutsha oluphuma kumakhaya ahlelelekileyo ngelithi akulahlwa mbeleko ngakufelwa, nokuba inkaba yakho iphi, ukhule njani, kodwa unganguye ugqirha ugqibeleleyo njengaye. Kwizindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kwiDyunivesithi iWalter Sisulu eMthatha.